Fakafetaʻi ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi lelei, pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. ʻOku ou fakafeʻiloaki fiefia ki he tokotaha kotoa pē ʻi he huafa ikuna, huafa fakaʻofoʻofa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talitali vela loto māfana e tokotaha kotoa pē, fē ha feituʻu ʻi he ngaluope ʻoku ta fetapa ai. Ko eni ʻetau Kalofiama ki he pongipongi ni, pongipongi Pulelulu foki eni, ʻaho 7 ʻo e māhina ko ia ko Tīsema ʻo e 2016. Fakatauange pē ʻoku ʻalomālie ʻa e meʻa kotoa pē mei ʻapi na, fakatauange mo e ʻEiki ke ne tāpuekina ʻa e tokotaha kotoa pē. Ko ʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi ni, ʻoku toʻo pē ia pea mei he taha ʻo ʻetau ngaahi lēsoni ko ia ʻo e uike ni. Ko e Saame ʻo e uike ni, ko e Saame 146, pea ko e veesi 5 ki hono 10, ko ia ʻoku toʻo ai ʻa e Kalofiama pea mo e fakakaukau ke fai ai ʻetau fakalaulauloto ʻi he ʻaho ni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ki heʻene kei toloi mo feʻunu ʻetau moʻui, tau toe felongoaki ai Kalofiama ʻo e pongipongi ko eni. Saame 146, pea ko e veesi 5 ki hono 10. Ko e Saame 146, Saame 147, Saame 148, Saame 149, mo e Saame 150. Saame ʻe nima fakamuimui ʻo e tohi Saame, ʻoku kamata ʻaki ʻa e foʻi fakalea ko eni. ʻI he liliu ko ē ʻoku ngāueʻaki ko ia ʻe Tōmasi Uesi, ʻoku kamata ʻaki e kupuʻi sētesi ko eni, mou fakamālō kia Sihova, pea fakaʻosi ʻaki, mou fakamālō kia Sihova. Te ke hanga ʻo mākaʻi ʻi hoʻo lau ko ē ʻi hoʻo Tohi Tapu, kapau ko e paaki foʻou ko ena ʻa e Uēsiliana, ʻoku kamata ʻaki e foʻi lea ko e Haleluia, fakaʻosi ʻaki ko e Haleluia. Saame 146, veesi hono ʻuluaki, mou fakamālō kia Sihova, veesi fakaʻosi Saame 146, mou fakamālō kia Sihova. Saame 147, veesi ʻuluaki, mou fakamālō kia Sihova, veesi fakaʻosi, mou fakamālō kia Sihova. Saame 148, veesi ʻuluaki, mou fakamālō kia Sihova, veesi fakaʻosi, mou fakamālō kia Sihova. Saame 149, veesi ʻuluaki, mou fakamālō kia Sihova, veesi fakaʻosi, mou fakamālō kia Sihova. Saame 150, veesi ʻuluaki, mou fakamālō kia Sihova, ko e veesi fakaʻosi, mou fakamālō kia Sihova. Paaki foʻou ko ē ʻa e Uēsiliana, Saame 146, veesi hono ʻuluaki, Haleluia, fakaʻosi ko e veesi 146, Haleluia. Veesi ʻuluaki 147, Saame 147, Haleluia, veesi fakaʻosi 147, Haleluia. Veesi ʻuluaki Saame 148, Haleluia, veesi fakaʻosi ko ia ʻa e 148, Haleluia. Saame 149, veesi hono ʻuluaki ko e Haleluia, fakaʻosi ʻaki ko e Haleluia. Saame 150, veesi hono ʻuluaki ko e Haleluia, pea fakaʻosi ʻaki ko e Haleluia. Ko e Saame ʻe nima fakaʻosi ʻo e ngaahi tohi ʻo e ngaahi Saame, ko e Saame ʻo e Haleluia, ko e Saame ʻo e fakafetaʻi, ko e Saame ʻo e fakamālō. Haleluia. Ko e Saame ʻo ʻetau fakamālō mo ʻetau fakahikihiki ʻOtua. Pea ʻoku feʻunga pē ia pea mo e uike ʻoku tau tūʻuta mai ko ē ki ai ʻe kaungā Kalisitiane. Ko e ngaahi ʻaho ʻo e fakahikihiki ʻOtua, ko e ngaahi ʻaho ʻo ʻetau fakamālō ki he ʻOtua, ko e ʻaho ʻo ʻetau haleluia ki he ʻOtua, ko e ʻaho ʻo ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻIo ʻe kāinga, ko e pehē ke tau noa ʻa e taʻinga ʻa e ʻofa ʻoku fai he ʻOtua maʻa kitautolu, tuku ʻa langi pea mo hono masani. Ko e ʻaho ni ko ʻetau kamata ʻi he fakafetaʻi mo ʻetau fakamālō. Ko e ʻuhinga ʻoku kamata ai he veesi hono ʻuluaki, mou fakamālō kia Sihova, pe ko e Haleluia, pea fakaʻosi ʻaki ʻa e Haleluia pe ko e fakamālō kia Sihova. Ko hono ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ke ke kamata ʻi he ʻaho ʻaki hoʻo fakamālō ki he ʻOtua. Pea ko e fakaʻosi ko ia ʻi he ʻaho, ʻoku totonu ke fakaʻosi ʻaki ʻi he fakamālō mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻE kāinga, ko ʻa ko ē ʻi he pongipongi, ʻoku kei mānava pē fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku taau ke hiki hake hotau nima pea lea hotau ngutu, pea puʻaki hotau ngutu ʻa ʻetau fakamālō kia Sihova. Ko e lea Haleluia, ko e foʻi lea ʻiloa ia, pe ko e lea ia ʻa māmani he lau e kau tangata mataotao ʻo e lea. Ko e lea fakatonga ki he Haleluia, ko e Haleluia, ko e lea fakahaʻamoa ki he lea Haleluia, ko e Haleluia, ko e lea fakafisi ki he Haleluia, ko e Haleluia, ko e lea fakalūsia ki he Haleluia, ko e Haleluia, ko e lea fakasiamane ki he Haleluia, ko e Haleluia, ko e lea fakasiaina ki he Haleluia, ko e Haleluia, ko e lea fakakōlea ki he Haleluia, ko e Haleluia, ko e lea fakamauli ki he Haleluia, ko e Haleluia, ko e lea fakapālangi Haleluia, ko e Haleluia, ko e lea Haleluia, ko e foʻi lea ia ʻa māmani, ko e lea ʻiloa ʻaupito ʻa e lea ni. Kapau ʻe pehē ʻe he kau Tonga, ko e foʻi lea Haleluia, ko e foʻi lea fakatonga, ko e lea fakapālangi, ko e praise the Lord. Kapau ʻoku pehē ʻe he kau papālangi, ko e foʻi lea Haleluia, ko ʻenau foʻi lea, ko e lea fakatonga, ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOi, haleluia, ko e lea fakafetaʻi, ko e haleluia, mālō Sīsū. Ko e lea ia ʻoku totonu, ko ʻetau lea ia. Ko ʻetau lea, ko ʻetau fakafetaʻi, ko ʻetau fakamālō. Ko ʻa pē he pongipongi ʻoku kei moʻui, ʻoku kei mānava, ʻoku taau ke ke fakamālōʻia ʻa e ʻOtua. Saame 150 veesi hono 6. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku mānava, ʻoku taau ke fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻOtua. ʻOku totonu ke ke fakamālō, mahalo pē te ke fehuʻi mai kiate au pe ko e hā koā e ʻuhinga Te u fakamālō ai kia Sihova. Tuku kau fehuʻi atu kiate koe. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke fakamālō ai ki ha taha? ʻIkai ko e ʻuhinga hoʻo fakamālō naʻa ne fai ha meʻa kiate koe, naʻe ʻofa, naʻe foaki. Pea ʻoku totonu ke toe lahi ange ʻetau fakamālōʻia ʻa e ʻOtua ʻe kāinga. Fakamālō ki he ʻOtua. Saame 121, pehē ʻe he tangata faʻu Saame, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli ʻoku ʻikai ke tule pe tokoto ke mohe. Lolotonga ʻoku ke mohe koe, pe ʻoku ke mohe tāngulu he poʻuli, ʻā ʻā pē ʻa e ʻOtua ʻoku ke tauhi. ʻĀ ʻā pē ʻa Sihova ʻo leʻohi mo tauhi koe. Ka ke mohe pē ʻi he poʻuli, pea ke ʻā hake pongipongi, ʻoku ke malu pē, malu pē mo he mali, mali mo e fānau. ʻOku ʻikai ke kaihaʻasi ʻa ʻapi, ʻoku ʻikai ke kaihaʻasi hoʻo meʻalele, malu pē ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku taau ke tau fakamālō, ʻoku uki he Saame ʻe nima fakamuimui, kamata he veesi ʻuluaki, mou fakamālō kia Sihova. Ko ʻetau fakamālō ki he ʻOtua, ko ʻene maluʻi, ko ʻene ʻofa, ko ʻene tauhi, ʻoku te ke kei moʻui. Pea te ʻalu he ʻaho, ako ki he ngāue, movete ʻa e fāmili. Toe fakatahataha mai ʻi he efiafi, ʻoku totonu ko e lea fakaʻosi kimuʻa ke ke mohe ko e fakamālō kia Sihova. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku kamata ai e Saame ʻe nima fakamuimui, 146, 147, 148, 149, 150. Kamata he veesi ʻuluaki, mou fakamālō kia Sihova, pea fakaʻosi ʻaki, mou fakamālō kia Sihova. Ko hono ʻuhinga ʻoku totonu ke kamata ʻi he ʻaho ʻi he fakafetaʻi, pea fakaʻosi he ʻaho he fakafetaʻi. ʻOku kamata he hoʻo ofo hake he pongipongi, ko e fakamālō kia Sihova. Kimuʻa ke ke kuikui ʻo mohe he poʻuli, totonu ke fakamālō. Fakamālō ki he ʻOtua ko ʻene maluʻi mo ʻene tauhi, ʻikai ke ʻi ai ha lavea, ʻikai ke ʻi ai ha fakatuʻutāmaki. Fakamālō ki he ʻOtua ko e fakaʻi mai e meʻakai ko e vala. So, ʻoku taau ke tau fakamālōʻia ʻa e ʻOtua ʻe kāinga. Kaungā Kalisitiane, tuku muʻa kau tala atu kiate koe, kapau ʻoku ʻofa ha taha ʻiate koe pea ne foaki atu ha ngaahi meʻa lelei maʻau, kae ʻikai ke ke foaki mai ho ngutu ha kiʻi foʻi lea ko e fakamālō, ʻoku ʻiloa ʻi heʻetau meʻa faka-Tonga ko e vale he anga. Pea ʻoku tokolahi e kakai vale he anga. ʻOfa ʻa e ʻOtua, tāpuakiʻi he ʻOtua, maluʻi he ʻOtua, ʻoku ʻikai pē ke homo mai hono ngutu ha kiʻi foʻi lea ko e fakamālō. Pea pehē mai pē mālō, mālō, hala fakalele. Ko e, we take for granted. Tau, tau ko e normal. It's not a normal. ʻE ʻi ai e ʻaho he ʻikai te ke toe ʻā hake ʻo ʻalu ki he ngāue. Kuo ʻosi e faingamālie. ʻOku tau lau ko e privilege, ko e tāpuaki, ko e monūʻia ia ʻe kāinga. Talamai he punake ʻa e Uēsiliana, ko ʻeku ngāue tuʻukimuʻa, ko ʻeku lau pē ʻa e mālō he ʻOtua. Tala ʻene ngaahi ʻofa kiate au he taʻu kotoa. ʻEiki, te u hiva ʻaki pē hoʻo ʻofa he ʻaho pea mo e pō kotoa. Fai ai pē hoʻo fakahikihiki ʻi taimi, pea aʻu pē ki ʻitāniti. Ko e ʻeke atu kiate koe, ko e hā hoʻo ngāue tuʻukimuʻa? Talamai he punake, ko ʻeku ngāue tuʻukimuʻa, ko ʻeku lau pē ʻa e mālō, ko ʻeku fakamālō ki he ʻOtua. ʻOku totonu ke hoko e fakafetaʻi mo e fakamālō ʻe kaungā Kalisitiane ko ʻetau ngāue tuʻukimuʻa. Ko e lea haleluia, ʻoku ʻikai ko ha lea ia ʻa e kau Penitekosi. Ko e lea ia ʻa e Tohi Tapu, pea ko e lea ia ʻoku homo mai mei ho ngutu. Ko e haleluia, ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Haleluia, ko ʻetau fakamālō ki he ʻOtua. Veesi ʻuluaki mo e veesi fakaʻosi. Kamataʻanga ia ʻo e ʻaho pea mo e fakaʻosi ʻo e ʻaho, ʻoku totonu ke ke fakafetaʻia, fakamālōʻia. Fakaʻuli pē he meʻalele mo ke haleluia, mālō ʻaupito Sīsū, tele pē hoʻo ʻi pateta, fai pē hoʻo fō, ko e hā hoʻo ngafa ʻi he ʻaho, vacuum pē ʻa ʻapi pē ko e haiane, haleluia, mālō Sīsū, fakafetaʻi. ʻOku taau ke tau fakahikihikiʻi mo tau fakamālōʻia ʻa e ʻOtua ʻe kaungā Kalisitiane. Fanongo leva kae hanga he tangata faʻu Saame ʻo ne ʻomai ʻa e ngaahi ʻuhinga he veesi hono 5 ki he 10, ʻa e ʻuhinga ʻoku taau ke tau fakamālōʻia ai ʻa e ʻOtua. Liliu paaki motuʻa eni ʻa Uesi. Saame 146 veesi ko ia ʻa hono 5, ʻoku monūʻia ʻa ia ʻoku ne maʻu e ʻOtua ʻo Sēkope ko hono tokoni, pea ko ʻene ʻamanaki lelei ʻoku ʻia Sihova ko hono ʻOtua. Monūʻia ka ko e tangata ʻoku ne ʻotua ʻaki ʻa Sihova. Pea ko hono tokoni ia, ko e liliu ʻa Molitoni ʻoku pehē ko hono paletuʻa ia. Wow, hallelujah. ʻOku uifo ʻete moʻui, uifo e ngāue, he ʻoku te ʻiloʻi ʻoku ʻi ai hoto paletuʻa ko Sihova ia. Monūʻia ʻa e tangata ʻoku ne ʻotua ʻaki ʻa e ʻOtua. Tangata monūʻia koe, fefine monūʻia koe kapau ʻoku ke ʻotua ʻaki ʻa Sihova. Ko ho tokoni ia. ʻIkai ko e ifo ʻete ngāue, ʻoku te ʻilo ʻoku ʻi ai pē tokoni, ko ʻemau ngāue ko e security, ʻoku ʻi ai e kau back up. Ke ʻi ai ha meʻa ʻoku hoko ai, ko te lomi pē foʻi pātoni ʻoku tokoto mai e ngaahi tokoni. Ko e ifo hoʻo ngāue, ʻoku ʻi ai e kau back up, ʻoku ʻi ai e kau tokoni. Ko Sihova ho tokoni, ko Sihova ho paletuʻa. Monūʻia e tangata ʻoku ne ʻotua ʻaki ʻa e ʻOtua ʻo Sēkope. Tangata monūʻia, fefine monūʻia koe, he taimi ʻoku ke ʻotua ʻaki ʻa e fuʻu ʻOtua ʻo Sēkope. Ko ho paletuʻa ia he taimi e faingataʻa, ko ho tokoni ofi he taimi e palopalema. Veesi ko ia ʻa hono 6, ʻoku pehē ni ʻa hono fakalea: ʻA ia naʻa ne ngaohi ʻa langi mo māmani, ʻa e tahi mo e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai, pea ʻoku ne tauhi ʻa e moʻoni ʻo lauikuonga. Oh, haleluia. Fakamatala he veesi hono 6 ʻa e fuʻu ʻOtua ko e veesi hono 5. Ko e fuʻu ʻOtua ʻo Sēkope ʻoku ke monūʻia, ʻOtua ʻo Sēkope ko ho tokoni, ko ho paletuʻa. Ko e 6, ko e ʻOtua ia naʻa ne ngaohi ʻa langi mo māmani. ʻOku ne hanga ia ʻo kaventoa mai ʻa e fuʻu ʻOtua ʻoku ke tauhi ki ai. Pau e pau. Haleluia. ʻOku ʻikai ko e falala atu ki ha meʻa, ʻoku hangē ko haʻatau falala ki ha fuʻu vaʻa mei popo. ʻIkai, ʻikai, ʻikai. Veesi hono 2 talamai leva talamai, ko e fuʻu ʻOtua ko ē ʻoku ke monūʻia ai, ʻoku ke paletuʻa, ʻoku hoko ko ho tokoni. Ko e ʻOtua ia naʻa ne ngaohi e ʻunivēsi ko eni. ʻOku ke luelue he māmani, naʻe ngaohi ʻe he fuʻu ʻOtua ʻoku ke monūʻia ai he veesi hono 5. Haleluia. ʻOku ʻikai ko hoʻo falala ki ha fuʻu vaʻa mei popo. Ke ke ongoʻi ʻoku insecure. ʻEi, ʻoku femi. ʻOku femi ʻa e tokotaha ʻoku ke hā, ʻoku ke put your trust in him. Ko e ʻOtua naʻa ne ngaohi e ʻunivēsi ko ē. Ko e ʻOtua ia ko ho paletuʻa. Ko e ʻOtua ia ko ho tokoni. Ko e ʻOtua ia ʻoku ke ʻamanaki lelei ki ai. Veesi hono 7. ʻA ia ʻoku ne fai ʻa e fakamaau koeʻuhi ko e kakai fakamālohia. ʻOku ne foaki ʻa e meʻakai ki he fiekaia. ʻOku ne vete ʻe Sihova ʻa e pōpula. Oh, haleluia. ʻOku ne fai ʻa e fakamaau ko e justice. Ko e ʻOtua ʻoku ne fai ʻa e fakamaau angatonu. ʻOku tau moʻui he māmani injustice. Lahi ʻa e loto mamahi mo e taʻefiemālie he anga e nofo he society. He ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke maʻu e fakamaau totonu. Ka ko e ʻOtua ia ʻoku ne fai e fakamaau totonu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻikai ngata ai, talamai he veesi ko ia hono 7. Talamai he veesi ko hono 7, ʻoku ne foaki ʻa e meʻakai ki he fiekaia. Oh, haleluia. Liliu ko ē ʻa e Molitoni he paaki foʻou talamai ʻoku ne tufa mā ki he fiekaia. Oh, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e fuʻu ʻOtua ia ʻoku ne fakaai hoʻo fiekaia. Naʻa ʻosi fakamatalaʻi atu kimuʻa e foʻi lea ko e fiekaia, ko hono ʻuhinga ko hoʻo fiemaʻu e meʻa ka ʻoku ʻikai ke maʻu e meʻa ko ia. Ko e ʻuhinga hoʻo fiekaia, ko hoʻo fiemaʻu e meʻakai, ka ʻoku ʻikai ha meʻakai. Ko e ʻuhinga hoʻo fieinua, ko hoʻo fiemaʻu e vai ke ke inu, ko e ʻuhinga e fiekaia, ʻoku ʻi ai hoʻo fiemaʻu, ka ʻoku ʻikai ke maʻu. Fakafetaʻi ʻoku tau maʻu e fuʻu ʻOtua ʻoku ne tufa mā ki he fiekaia. Ko e hā hoʻo fiekaia? Ko e hā hoʻo fiemaʻu ʻoku ʻikai ke ke maʻu? Fiemaʻu paʻanga? Oh, haleluia, ko e fuʻu ʻOtua ia te ne fakaai hoʻo fiemaʻu. Filipai vahe 4 veesi hono 19, pea ko e ʻOtua te ne taufetuku homou ngaahi masivesiva ʻo fakatatau ki heʻene koloaʻia ʻi hono nāunau. Ko e ʻOtua ʻoku tufa mā ki he fiekaia. ʻOku ke fiemaʻu ha moʻui lelei ʻi ho mahamahaki, ko e ʻOtua ia ʻe fai fakamoʻui. ʻAisea 53 pea ko e veesi hono 5, pea ʻi hono ngaahi tā ko ia ʻoku tau moʻui ai. Haleluia. ʻOku ne tufa, ʻoku ne tufa, ʻoku ne tufa ʻa e mā ki he fiekaia. Ko e hā hoʻo fiekaia? Ko e hā hoʻo fiemaʻu ʻoku ʻikai ke maʻu? Ko e ʻOtua ia ʻoku ne fakaai hoʻo fiemaʻu. Haleluia. ʻOku ne vete ʻa e pōpula. Haleluia. Fakatauʻatāina. ʻIkai ke ngata pē ke ne fakaai ʻetau fiemaʻu, ka ko e ʻOtua ia ʻoku ne fakatauʻatāina. Ko e hā ha meʻa ʻoku ke pōpula ai, under he bondage? Ko e ʻOtua ia ʻoku ne haʻu ke vetehaʻi, ke fakatauʻatāina koe. Veesi hono 8. ʻOku ne fakaʻā ʻe Sihova ʻa e kui. ʻOku ne fokotuʻu ʻe Sihova ʻa kinautolu kuo mapelu ki lalo. ʻOku ʻofa ʻa Sihova ki he angatonu. Oh, haleluia, ʻoku ne fakaʻā ʻa e kui. Ko e taimi ʻoku ke kui ai ʻoku ke nofo he fakapoʻuli. Kapau te ke kuikui ho mata te ke hā, te ke fakatokangaʻi ʻoku ke ʻi he fakapoʻuli. ʻOku ne fakaʻā ho mata ke ke sio ki hā, ki he maama. Ko e ʻuhinga ʻoku ke humu takai holo ai, humu atu he luo, humu atu he tungaʻi maka, humu atu he tungaʻi ʻakau, ko e ʻuhinga ʻoku ke kui. Ka ko ʻene hoko mai ke fakaʻā kitautolu, to open our eyes, open the blind eyes, ʻā hotau mata. Oh, haleluia, ʻoku tau moʻui he ngaahi ʻaho ʻoku lele fakapoʻuli e toʻu tangata, pea fakapoʻuli e ʻātakai. ʻOku fai ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa lelei ki hoʻo moʻui, te ne fakaʻāʻi koe. Pea ʻikai ke ngata ai, he veesi hono 8 talamai, ʻoku ne hanga hiki hake ʻa kinautolu ʻoku mapelu ki lalo. Oh, pea te tau faʻa fetaulaki mo e ngaahi palopalema, tau faʻa mapelu, mapelu e tangata ʻi loto. Mahalo pē ʻoku malimali pē atu, mahalo pē ʻoku fuʻu hangē ʻoku hā fakaʻofoʻofa, ka ko hono moʻoni ko loto ʻoku mapelu. Tangata ko ē ʻi loto ʻoku mapelu. Ke haʻu mapelu, ke ʻalu mapelu, ke ʻalu ki he lotu mapelu, ʻalu ki he ngāue. ʻOku mapelu e tangata ʻi loto, mahalo pē ko e ngaahi palopalema ʻoku ke fou ai, fakafoʻituitui, fāmili, siasi. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ke mapelu ai, ko e ʻOtua te ne hanga hiki hake ʻa e loto ʻoku mapelu. ʻIkai ke tokanga atu ko e hā e mapelu ʻoku ke ʻi ai he ʻaho ni. Fakafetaʻi ʻoku tau haʻu ki he ʻOtua te ne hanga hiki hake, te ne lift you up. Oh, haleluia. Kapau te ke mapelu ki lalo, ko e hā e meʻa ʻoku ke sio ki ai, ke sio pē ki lalo ki he kelekele, pea mo e efu mo e ʻuli. Pea matamata ko e taimi ʻoku tau faʻa mapelu ai, ʻoku hala maʻu pē meʻa ʻoku tau faʻa sio ki ai. Ko e ʻuli pē pea mo e efu pē, pea ʻoku tau sio lalo pē kiate kitautolu, ka ʻoku hanga he ʻOtua ʻo hiki hake ho loto. Hiki hake koe mei he mapelu ʻi loto, ne hiki hake koe ki ʻolunga. He ʻoku ʻi ai e palani mo e taumuʻa ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui. Tau fakaʻosi e veesi hono 9 pea mo hono 10, ʻoku fakamoʻui ʻe Sihova ʻa e kakai muli, ʻoku ne fakafiemālieʻi e tamai mate, mo e fefine kuo mate hono unoho. Ka ko e hala ʻo e angahala, ʻoku ne hanga fulihi ia. Talamai ko e ʻOtua ia ʻoku ne tokanga ki he kakai kehe. Haleluia. ʻI ai e ngaahi taimi ʻe taha ʻoku tau faʻa tokanga pē kiate kitautolu. Kae ʻikai ke tau faʻa tokanga ki he kakai kehe. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku tokanga ki he kakai, tokanga ki he kakai muli, ko e kakai kehe. ʻIkai ke ngata ai, ko e ʻOtua ʻoku ne fakafiemālieʻi. ʻOi, haleluia, ko ha fefine kuo mate hono husepāniti, ʻoku ne fakafiemālie ki he uitou, ʻoku ne fakafiemālie ki he siʻi fānau, tamai mate. ʻOi, fakafetaʻi ko e ʻOtua ʻe fakafiemālie. Haleluia, pe ko e hā e meʻa ʻoku ke fou ai, ko e lavea mo e mamahi mo e faingataʻa ʻoku ke fou ai. Tuku ange ʻOtua ko e ʻOtua ʻe fakafiemālie, pea ko e lotu ia ko e ʻOtua ʻe fakafiemālie kiate koe. Mahalo pē kuo mate ho husepāniti, ko e tokotaha ʻoku ke falala ki ai. Mahalo pē ko e fānau paea, hangehangē kuo mole e tamai mo e faʻē. Tuku muʻa ke hoko mai e Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne hanga ʻo fakafiemālieʻi koe ʻi he ʻaho ko eni. ʻIkai ke ngata ai, ko e veesi ko ia hono 9 talamai, ka ko e hala ʻo e angahala ʻoku ne hanga ʻo fulihi ia. Ko e paaki foʻou ʻa e Uēsiliana talamai, ko e hala ʻo e angahala ʻoku ne hanga ʻo pikoʻi. Ko ʻeku lotu he ʻaho ni, tuku ange muʻa ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo afeʻi, fulihi, fulihi e hala ʻo e angahala. Pikoʻi. ʻOi, haleluia, ko e lotu ki he ʻOtua, ki he tangata fai angahala, ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo pikoʻi mai ho hala, fulihi mai ho hala, fulihi mei he mate ki he moʻui, fulihi mei he malaʻia ki he monūʻia. Ko ʻeku lotu ia, fakatauange mo e Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne hanga ʻo fakamoʻui pea ne fakatauʻatāina koe. Pea ko e veesi ko ia hono 10, fakaʻosi e veesi ʻoku pehē: ʻOku pule ʻa Sihova ʻo taʻengata, pea ko e ʻOtua ia ʻo Saione ʻi he ngaahi toʻutangata kotoa pē. Mou fakamālō kia Sihova. ʻOi, ʻoku pule ʻa Sihova ʻo taʻengata. Pea tuku ange ʻOtua ke pule aoniu ʻo taʻengata ʻi heʻetau ngaahi moʻui, ʻi hotau ngaahi fāmili, hangē ko e lea ʻa Siosiua, Siosiua vahe 24 veesi 15, ka ko au mo hoku fale, te mau kei tauhi pē ʻa Sihova. But for me and my house, we will serve the Lord. Tuku ange ʻa Sihova ke pule aoniu, mou fakamālō kia Sihova. Tau kamata he fakamālō, pea tau fakafetaʻi, pea tau fakaʻosi he fakamālō. Tuku ke tau kamata ʻi he haleluia, pea tau fakaʻosi he haleluia. Ko e ngaahi ʻaho ʻoku tau moʻui ai, ʻe kāinga, ʻoku tau ʻunu atu ke fakaofi e Kilisimasi, ʻoku taau pē ke tau fakamālō. Taau pē ke tau fakamālō. Hiva pē ʻi langi e kau ʻāngelo, pā mavavae. ʻIo, fakafetaʻi hotau laumālie. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ʻetau fakafetaʻi. Kamata ʻi he haleluia, fakaʻosi he haleluia. Kamata he fakamālō, fakaʻosi he fakamālō. He ʻoku tō atu e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. Tuku e vale he anga. ʻOfa atu e ʻOtua, tāpuakiʻi koe, halaʻatā ke homo ho ngutu ha lea ʻo e fakafetaʻi mo e fakamālō. Tuku e ʻaho ni ke tau mākaʻi. Ko e ʻaho ʻetau fakafetaʻi mo ʻetau fakamālō. Fakaʻuli pē he meʻalele mo haleluia, mālō Sīsū. Tuʻu pē ʻi ʻapi ngāue he fuʻu mīsini, amen, haleluia, mālō Sīsū, praise the Lord. Homo mo ho ngutu e fakafetaʻi mo e fakamālō. Kamata he fakamālō, fakaʻosi he fakamālō. Ko e Saame ʻo e ʻaho ni, mou fakamālō kia Sihova. Tamai, ko e lotu ia, tāpuekina e tokotaha kotoa pē ʻaho ni. Langilangiʻia e ʻAfiona. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni.